Kuv ua cov zaub nyoj yog zaub toj siab na. Tsis paub tias ib co puas tau ua dua tiam sis ib yam tias kuv nyiam nyiam noj ces kuv yuav muab cov nqaij no hau kom nws muag. Yuav muab cov zaub no coj los ua xyaw kuv cov nqaij npua na. Cov zaub no tib co zaub mov de puag pem toj siab tuaj na, ntxim ntxim qab na. Cov no yog zaub Hmoob na, tsis yog zaub Nplog. Zaub zoo tiag tiag li. Kuv coj los ua zaub nyoj na. Pliag kuv laib cas kuv mam tso nej saib dua. Thib no ces kuv muab coj los hau, cov zaub coj los hau xyaw cov nqaij na. Kuv cov zaub ces thaum ua siav los rau zaub tag ces thaum siav los ces zoo no. Ntxim qab tiag li os. Muaj roj daj rhuv xwb cov roj. Cov nqaij no nws yeej lwj lwj os, nws yeej muag muag na. Tsis muab nws do heev ces nws tsis do tag. Thaum tau los ces zoo no xwb os.